Loron di'ak, maluk haree-na'in Lafaek News nian, hamutuk ho ha'u Tita Malai iha programa Governu Rona. Programa Governu Rona mak programa importante ida husi Governu Konstitusionál dasia, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé servisu hamutuk ho média online Lafaek News nian, hodi ko'alia kona-ba asuntu sosiál no mós inkluzaun iha Timor-Leste. No programa ida-ne'e mós hetan apoiu husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Ikus-ikus ne'e virál loos iha média ho statement husi Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nian kona-ba ezisténsia ema ho defisiénsia iha dalan ninin. No mosu opiniaun oioin husi públiku, liuliu organizasaun sira ne'ebé mak durante ne'e servisu ba ema ho defisiénsia, liuliu sira ne'ebé mak fó atendimentu ba ema ho defisiénsia mentál ka moras mentál iha dalan ninin. Tanba realidade ita haree ema ho defisiénsia barak mak família sei abandona no husik sira la'o iha públiku. No ida-ne'e sai hanesan preokupasaun boot ida, tanba dala ruma sira bele hetan violénsia no aktu diskriminasaun oioin husi públiku sira. No mós sira rasik bele halo diskriminasaun, violénsia ba públiku sira, no mós bele estraga públiku nia sasán. Tanba ne'e, iha edisaun ba daruak ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba protesaun ba ema ho defisiénsia mentál ka moras mentál iha dalan ninin. No daudaun ne'e, iha estúdiu, ami konvida ona reprezentante husi ema ho moras mentál ka defisiénsia mentál ne'ebé mak durante ne'e hela iha dalan ninin, no nia mós halo ona tratamentu no hetan akompañamentu husi PRADET. Maibé, karik mosu dezentendimentu uitoan ou karik iha perguntas ruma ne'ebé mak nia la konsege atu resposta, ida-ne'e mak ita-nia situasaun, no ami espera katak públiku bele komprende situasaun ida-ne'e. Oke, di'ak, iha ne'e ita konvida ona Pai António da Silva, ne'ebé mak durante ne'e hela iha dalan ninin. Boa tarde, loron di'ak, Pai. Di'ak ka lae, Pai? Oke, di'ak, ami mós konvida Señór Nicolau Ximenes, hanesan koordenadór programa asisténsia ba moras mentál husi PRADET nian. Ha'u-nia loron di'ak. Loron di'ak, boa tarde ba mana Tita, no mós ba audiénsia tomak. Di'ak ka lae, maun? Ha'u di'ak loos, obrigadu. Oke, di'ak, ita mós konvida husi parte Ministériu Saúde nian, Doutora Nízia Corsino, ne'ebé mak hanesan xefe sesante ba saúde mentál. Ha'u-nia loron di'ak, benvindu mai estúdiu Lafaek News. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde mós ba ita hotu iha ne'e, no mós ba iha maluk sira ne'ebé mak agora asiste hela ita-nia programa ida-ne'e. Tuir fila fali, ita mós iha bainaka husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nian, Señór Domingos Henrique Maia, hanesan Diretór Nasionál Portadores ba Ema ho Defisiénsia. Ha'u-nia loron di'ak. Loron di'ak ba ita hotu, i loron di'ak mós ba maluk rona-na'in sira iha lokraik kmanek ida-ne'e. Oke, di'ak. Ha'u-nia perguntas primeiru, ha'u hakarak dada lia uitoan ho Pai. Karik Pai bele hatete mai ha'u durante ne'e Pai hela iha ne'ebé? Durante ha'u iha postu, ha'u iha Same postu. Primeiru ha'u iha Titulu. Titulu ha'u tama banku iha postu. Depois ha'u bá hela tiha postu. Depois ha'u tama to'o fali bá Fatbarliu, Fatbarliu bá fulan rua, bá fali bá Pasar Tete liu to'o Ermera. Bá polísia, bá sira-nian. Bá iha ne'e fulan rua. Mas ha'u fila fali mai, barang haat mai, mai bá Titulu. Ha'u bá Same. Depois ha'u karik ne'e, ha'u bá Same, ha'u fila kedas bá Titulu. Depois ne'e, ha'u sai bá. Tama. Entaun ohin maun Niko sira foti Pai iha ne'ebé? Ohin sira bá foti ha'u iha Largo. Iha Largo, oke, di'ak. Agora daudaun, Pai António hela iha Largo. Oke, di'ak. Oke. Oke, di'ak. Obrigada, Pai. Ha'u bá fila fali ho maun Señór Nicolau Ximenes. Karik señór bele esplika ba programa PRADET nian ba sira ne'ebé mak ho moras mentál ka defisiénsia mentál sira, liuliu iha dalan ninin nian. Di'ak, PRADET rasik hanesan organizasaun lokál ida ne'ebé maka servisu iha área rekuperasaun psikososiál iha Timor-Leste. Ha'u foka uitoan kona-ba saida mak PRADET lai. Depois tama iha nia programa sira no programa espesífiku ida maka atividade ami bolu dehan atendimentu psikososiál ba maluk sira ne'ebé maka ho sofre moras mentál ka defisiénsia mentál iha dalan ninin sira. PRADET rasik hanesan ONG lokál ne'ebé maka harii iha 2002 to'o até agora, liuliu servisu ba iha área psikososiál ninian. Ne'ebé mak ho ninia vizaun katak komunidade ida ne'ebé mak saudavel no protejidu, liuliu ba komunidade sira ne'ebé vulneravel. Entaun, husi ne'e, husi misaun ida-ne'e, ho objetivu ida katak hakarak komunidade ida ne'ebé mak saudavel no protejidu. Entaun, husi atividade lubuk ida ne'ebé ami halo iha PRADET, atividade ida importante maka programa asisténsia ba moras mentál ne'ebé lidera husi ha'u rasik iha ne'ebá. Iha programa asisténsia moras mentál, iha atividade lubuk ida maka ami halo, maibé ohin loraik ita temi espesífiku ne'e ba iha atividade ida bolu dehan asisténsia ba maluk sira ne'ebé mak iha dalan ninin. Istória uitoan kona-ba atividade dalan ninin ida-ne'e, ami hahú iha 2017, bainhira ho inísiu fundamentu ami haree katak ami-nia asisténsia ba ema moras mentál iha komunidade iha. Maibé iha dalan ninin Dili laran, ita haree ita-nia maluk sira-ne'e, maioria sei barak hetan abandona husi família, ka menus atensaun husi família. Tanba rotina ami-nia asisténsia sira-ne'e maioria hetan referral husi família no komunidade. Maibé iha dalan ninin sei seidauk iha atensaun ida másimu. Entaun, ami hahú iha 2017, hahú hamosu atividade ida-ne'e, hodi hamosu proposta ida ba iha MSSI momentu ne'ebá sei hetan apoiu fundus husi ne'ebá, hodi halo atendimentu ida ba iha maluk sira dalan ninin. Prinsípiu husi atividade dalan ninin ida-ne'e, ho objetivu ida katak oinsá mak bele aproxima sira, harii konfiansa, komunika ativu, konekta ho família no autoridade lokál, referral ba fasilidade saúde atu hetan tratamentu hanesan iha Dili, iha acute care, no mós iha Sentru Formosa, i depois kolabora ho família no reintegra família. Entaun, atu hamosu de'it konfiansa no lori fila fali sira ba iha sira-nia família moris dignu iha família. Atividade ida-ne'e ninia operasaun regularmente, momentu husi 2017 to'o mai 2019, molok COVID, ami la'o ba loron tolu de'it. Tanba bazeia ba ami-nia rekursu, inklui mós orsamentu ne'ebé mak ami hetan apoiu husi Ministériu Solidariedade Sosiál rasik. Ekipa ne'ebé mak servisu ba área atendimentu maluk sira dalan ninin, ami hahú ho ema na'in-haat ne'ebé mak hetan formasaun ka treinadu husi ekipa saúde ninian hanesan momentu ne'ebá doutór psikiatra, doutór Gaspar rasik, no mós husi doutora Idalina hanesan psikóloga klínika, no mós husi ami-nia ekipa senior counselor sira husi PRADET rasik, hodi fahe esperiénsia. Tópiku importante ne'ebé sira aprende iha momentu ne'ebá, oinsá mak atu halo identifika, oinsá mak bele halo komunika di'ak, no oinsá mak bele halo koordenasaun ho família, inklui oinsá mak bele halo reintegrasaun ba iha sira-nia família no komunidade. Nune'e, husi 2010, depois de COVID, ami hasai uitoan regularmente vizita sira, la'ós ona loron tolu, maibé to'o iha loron lima. Hahú husi segunda to'o iha sesta. Ho objetivu ida katak tanba iha COVID momentu mosu, ita-nia warung sira, komunidade sira, balun la fornese ona hahán. Entaun, ami komesa muda, oinsá mak fó asisténsia ida-ne'e, husi segunda to'o sesta, ba iha maluk sira defisiénsia ida-ne'e. Entaun, prinsipál knaar sira husi voluntáriu sira-ne'e, maka fornese hahán, ativu komunikasaun, koordenasaun família, ka konekta família, referál ba tratamentu, inklui oinsá reintegrasaun. Ida-ne'e mak ha'u hanesan fó sai tuan istória badak husi prinsípiu harii ou hamosu atividade dalan ninin nian. Di'ak, perguntas tuirmai ba doutora Nízia. Oinsá ho polítika Ministériu Saúde nian liga ho asuntu saúde mentál iha Timor-Leste? Di'ak, obrigada ba pergunta. Ministériu Saúde ninia polítika hatuur liuhusi ami ninia Ministériu Saúde ninia saúde mentál ninia planu estratéjiku nasionál ninian, iha lema ne'ebá hatete katak komunidade maka ospitál, no família maka klínika. Entaun, ne'e signifika katak responsabilidade tomak ba iha maluk sira ne'ebé ho moras mentál, la'ós de'it iha pesoál saúde sira ka iha Ministériu Saúde. Maibé, husik kedas sai, husik kedas uma laran, ita iha uma laran kedas maka to'o komunidade, no bele to'o iha ospitál ka iha pesoál saúde sira. Entaun, wainhira karik iha família ida uma laran moras, responsavel ne'e hotu-hotu nian, liu tenke iha família. Tanba família maka deskobre primeiru, haree primeiru, depois oinsá atu lori buka dalan oinsá atu bá to'o iha médiku sira. Karik bele liuhusi, ladún hatene karik ita liuhusi ita-nia xefe suku, ou xefe aldeia, ou ita-nia NGO sira ne'ebé mak besik ita servisu komunidade hanesan PRADET, maibé barak liu ha'u sente komunidade barak liu hatene mak PRADET karik. Depois, oinsá bele bá to'o iha ospitál. Entaun, iha Ministériu Saúde mós foin daudaun kolabora hamutuk ka kria ona steering committee ida, kria ona SOP ne'e atu oinsá atu refere pasiente ou moras mentál, ema ho moras mentál, ba iha oinsá atu refere ba iha acute care, to'o ba iha Laclubar. Entaun ne'e ami kolabora hamutuk, Ministériu Saúde rua, Ministériu Solidariedade Sosiál mós hamutuk ho Ministériu Saúde, hamutuk ho UNICEF, NGO sira hanesan PRADET, Klibur Domin, RHTO, ami na'in hira halo steering committee, mais ho tan sira seluk ne'ebé mak ha'u la temi naran, i ami sira-ne'e hamutuk kria SOP, oinsá maka hamutuk ho ministériu sira seluk hanesan estatál ninian maka inklui mós xefe suku, xefe aldeia, porque sira maka besik liu komunidade. Entaun, sira mós bele ajuda iha ne'ebá ita fó advokasia. Agora daudaun, PRADET sira hala'o hela ho Ministériu Saúde, hala'o hela ho MSSI, hala'o hela advokasia ne'e. Para oinsá atu servisu hamutuk, tulun ita-nia maluk sira ho moras mentál ne'e, bá to'o iha fatin tratamentu ninian. Ida-ne'e maka Ministériu Saúde halo hela. Di'ak, ha'u fila fali ba iha perguntas tuirmai ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál. Oinsá ho polítika Ministériu Solidariedade Sosiál nian rasik no mós programa saida mak durante ne'e Ministériu Solidariedade Sosiál halo liga ho asuntu saúde mentál iha Timor-Leste? Di'ak, obrigadu barak ba pergunta. Uluk nanain atu hatete ba ita hotu katak Ministériu Solidariedade Sosiál ne'e hanesan ministériu ne'ebé ke atu tau matan ba família sira ne'ebé ke mais vulneravel. Liuliu ema sira ne'ebé ke ita konsidera hanesan família vulneravel. I ita tau matan hahú husi ema ne'ebé ke foin moris, mas mai ho vulneravel, to'o ema ne'ebé ke mate, ita konsidera hanesan família vulneravel. Entaun, ita hotu hatene katak kestaun defisiénsia ne'e agora preokupasaun boot ba ema hotu-hotu, inklui mós Timor-Leste, i mais nasaun hotu-hotu preokupa ho asuntu defisiénsia. Mas daudaun ne'e ita hakarak ko'alia fokus liu ba iha defisiénsia mentál ninian. Entaun, iha polítika Ministériu Solidariedade Sosiál, ita tau prioridade oinsá maka atu fó asisténsia ba maluk sira ne'ebé ke moras mentál durante ne'e. I ita hotu hatene katak iha polítika lubuk ida, iha lejizlasaun lubuk ida ke ita halo ona, iha dekretu-lei, iha lei, iha rezolusaun lubuk ida ita halo, atu korresponde ba preokupasaun públiku ninian liuliu ba haree liu ba iha ema moras mentál sira. I Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, ita iha polítika nasionál ba inkluzaun, polítika nasionál ba ema ho defisiénsia. Iha polítika nasionál ne'e mak ita hamosu fila fali planu asaun nasionál ba ema ho defisiénsia. Entaun iha planu asaun nasionál ne'e, iha ne'ebá mak ita identifika ita ninia atividade prioridade sira atu atinje indikadór sira ne'ebé ke ita tau ona iha ita-nia planu prioridade sira. Entaun iha ko'alia kona-ba ema moras mentál, ita iha atividade ida ho naran servisu hamutuk, atividade servisu hamutuk ho ita-nia parseira instituisaun governu, ita-nia parseira servisu hanesan PRADET, hanesan RHTO, ADT, no mós instituisaun sira seluk, para oinsá maka atu tau matan ba ema moras mentál, liuliu maluk sira ne'ebé ke oras ne'e daudaun sei movimentu iha dalan ninin, i oinsá mak ita atu fó tratamentu ida ne'ebé dignu ba sira. Tanba servisu ida-ne'e servisu parseria, MSS la servisu mesak. MSS servisu ho Ministériu Saúde. MSS ita servisu ho Ministériu Administrasaun Estatál, liuliu ba xefe suku, xefe aldeia sira. Ita mós servisu hamutuk ho ita-nia parseiru sira seluk hanesan PRADET, São João de Deus Laclubar, Klibur Domin, oinsá mak atu haree maluk sira ne'ebé ho moras mentál. I ita mós finaliza ona, agora daudaun iha faze sosializasaun padraun standar operasionál prosedimentu, ka SOP, i SOP ida-ne'e Ministériu Saúde ho Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, hamutuk ho ita-nia parseiru sira seluk, hanesan PRADET, no mós sira seluk tan. Ita dezenvolve SOP ida-ne'e, agora daudaun iha tinan kotuk ita konsege asina akordu ne'e hamutuk, ita finaliza tiha ona. Agora ita iha faze implementasaun, oinsá mak ita bele disemina informasaun hirak ne'e ba ita-nia komunidade sira, ba ita-nia autoridade, lideransa komunitária sira, para sira bele hatene karik ita-nia família, ita-nia membru família ruma karik hetan moras mentál, oinsá maka atu halo tratamentu saúde ba maluk hirak ne'e. Entaun, prosesu sosializasaun la'o hela, Ministériu Saúde, Ministériu Solidariedade Sosiál, ho PRADET, no mós ho instituisaun relevante sira, kontinua sosializa ba ita-nia komunidade sira, para oinsá maka ita bele halo tratamentu ida ne'ebé di'ak ba ita-nia maluk ho defisiénsia sira. Mas nafatin mosu preokupasaun públiku nian katak servisu hirak ne'ebé ita halo, sei nafatin hetan krítika husi ita-nia sosiedade, husi ita-nia komunidade sira katak sei nafatin haree maluk defisiénsia sira ne'ebé ke la'o iha dalan ninin i depois seidauk hetan tratamentu ida ne'ebé ke di'ak. Mas atu hatete de'it katak asuntu defisiénsia ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, ne'e problema ema hotu nian, mas liuliu família sira. I dala barak família ladún fó importánsia ba maluk ho defisiénsia sira hodi atu goza ninia direitu. Ita haree katak esforsu hotu Ministériu Saúde halo, MSS halo, PRADET halo, para atu redús ita-nia maluk sira ne'ebé ke la'o ba moras mentál sira ne'ebé la'o iha dalan ninin. Mas husu nafatin ba família sira, depois ita fasilita halo tratamentu, no fila fali ba iha ninia família, fila fali ba iha ninia komunidade, família kontinua atu halo akompañamentu ninia tratamentu, para oinsá ninia moras ne'e labele sai maka'as liután, labele ita bolu dehan grave. Entaun, família mak tenke halo akompañamentu, tanba tratamentu ne'e imposivel nia atu nafatin iha ospitál, nafatin iha São João de Deus Laclubar, nafatin nia atu hela iha Klibur Domin. Tanba iha ne'ebá, iha durasaun tempu ne'e iha reintegra fila fali ba ninia família, ba ninia komunidade. Nafatin ita husu atu família ka komunidade atu halo akompañamentu, liuliu iha tratamentu saúde ninian. Tanba ne'e maka MSS ami nafatin hola ami-nia papél hodi kontinua fó asisténsia sira liuliu servisu ne'ebé ke liga ba Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun ninia servisu. Oke, di'ak, ha'u fila fali ba Pai António, karik bele hatene durante ne'e pai hela iha ne'ebé? Ha'u iha Largo. Durante ne'e pai la'o ba ne'ebé-ne'ebé de'it, antes iha Largo hela iha ne'ebé? Se hela Largo la'o ba mais ou menus, la'o ba iha Comoro sira-ne'e, ba to'o Berirai, Sinarai, atu tama Herodes mak la tama. Oke. Ne'e ba fila fali mai iha Largo. Depois mak ba fali Praia de'it, ba mana sira mak fó han ha'u. Oke, durante pai iha Largo ba Comoro, ba dalan, husi dalan ba Comoro nian mai fali Largo, depois ohin dehan ba fali Praia de'it. Saida mak durante ne'e apá hasoru? Iha ema ruma keta hirus, tuda pai? Lae, ya. Hasoru mak hanesan, mana sira lori kareta ba, lori dosi, dosi ba fó fali ha'u iha dalan. Ne'e kan. Ne'e dalan. Oke. Mas atu tuda malu ka atu baku malu ne'e lae, ya. Oke. Di'ak tebes. Ha'u fila fali ba iha Praia de'it, hanesan instituisaun ida ne'ebé mak durante ne'e fó apoiu no akompaña barak liu maluk sira ne'ebé mak ho problema mentál. Karik bele esplika uitoan mai ami, mai ita hotu. Oinsá mak ema ida bele hetan problema ida hanesan ne'e, karik iha, bele dehan kauza husi moras mentál ne'e mak saida durante ita-boot sira akompaña sira. No saida mak sai hanesan dezafius boot ne'ebé mak Praia de'it hasoru bainhira fó atendimentu ba maluk sira ne'ebé mak ho problema saúde mentál iha dalan ninin? Di'ak, obrigadu ba pergunta. Loos, ita hahú ho tanbasá ema ida hetan problema mentál. Ita ko'alia kona-ba fatores sira ne'ebé kauza ba ema moras mentál. Iha teoria hatete barbarak dehan nia la iha fatór determinante ida mak sai fatór kauza. Kuandu ita termu saúde, ita kompara dehan moras kontajioza, saúde mentál ne'e faz parte husi moras ida não kontajioza. Entaun, nia la iha kauza definitivu ida ne'ebé mak atu halo ema ida problema mentál. Maibé, nia iha fatores sira ne'ebé mak kontribui. Entaun, ema ida problema mentál bele kauza husi fatór biolojia. Ezemplu, nia iha keturunan balun ne'ebé maka iha problema mentál, nia bele problema mentál. Nia bele moras krónika seluk ne'ebé mak bele halo nia moras mentál mós. I bele mós hetan dezastre ne'ebé mak trauma, halo nia bele moras mentál mós. I fatór ida ita bolu dehan fatór psikolojia. Ne'ebé mak liga liu ba iha ninia emosionalmente. Entaun, ezemplu, hanesan ema ida lakon ninia membru família ruma ne'ebé hadomi emosionalmente, la iha apoiu ne'ebé di'ak husi família, hanesan akonsellamentu di'ak. Entaun, ida-ne'e mós bele kauza ba iha ninia fatór mentál. Ida tan hanesan joven barak, ita hatene, kuandu iha hakotu relasaun domin, putus cinta. Ida-ne'e mós sai fatór ida ne'ebé mak bele hamosu moras mentál, liuhusi dezenvolve buat ki'ikoan ida hamosu nia stress, depois ba iha depresaun. No ba iha hamosu moras mentál ne'ebé grave, bolu psikoze, bele. Iha fatór ida seluk mak sosiál. Fatór sosiál. Iha ambiente ida ne'ebé mak disturba beibeik, hanesan funu. Hanesan mós kuandu hirus malu beibeik. Hanesan mós kuandu vulneravel, nia konsidera ninia an labele moris hanesan sufisiente ho ninia maluk sira seluk iha ambiente ida. Ne'e mós fó presaun ida. Entaun, fatores sira-ne'e sai fatores ne'ebé bele konsidera kontribui ema ida atu bele hamosu moras mentál. Tanba iha moras mentál ne'e rasik nia definisaun hatete katak abilidade kakutak atu bele enfrenta situasaun sira ne'ebé mak ohin hanesan ha'u temi fatores sira-ne'e, la forte atu hasoru. La forte atu hasoru. Entaun, ida-ne'e mak sai hanesan kauza ida ne'ebé mak nia ema ida bele iha kuandu nia abilidade kakutak ne'e labele forte atu bele hasoru dezafius moris loroloron nian, no mós menus suporta husi família. Hanesan akonsellamentu báziku ruma ou kondisaun ruma ne'ebé mak la favoravel nian atu bele livre husi situasaun sira-ne'e, no menus apoiu mós atu bele hetan tratamentu ruma iha fasilidade saúde ruma, entaun nia bele hamosu grave, hamosu moras mentál. Agora, dezafiu sira ne'ebé mak hanesan PRADET hasoru ba iha atendimentu iha ba maluk sira iha dalan ninin. Ita haree ba nia natureza maluk sira hela iha dalan ninin ho ninia kondisaun la hanesan. Balun, ha'u fó ezemplu, hanesan pai-toe, ema ida ne'ebé mak bele komunika hela, bele komunika ativu no bele hamosu konfiansa lalais, i depois bele amigavel, atu bele ami bele fó suporta, bele gia. Mas balun seluk la iha. Ami bá husu de'it, nia naran hakbesik de'it mós nia agresivu. Dala ruma bele hamosu asaun risku ba iha ami-nia ekipa, inklui mós balun bele hamosu asaun risku ba iha komunidade. Entaun, situasaun sira-ne'e hanesan dezafius ka barreira ne'ebé mak iha inísiu, kuandu ekipa halo komunikasaun, oinsá mak atu gaña konfiansa. Tanba ho sira-nia kondisaun agresividade ne'ebé mak la hanesan no sira-nia prezensa iha dalan. Segundu dezafius ne'ebé mak ami hasoru, ezemplu, depois de hetan konfiansa, sira bele komunika ho ami ativu, maibé koneksaun ho família. Tanba maluk sira ne'ebé mak halo atendimentu, prezensa iha dalan ninin, ho defisiénsia, kondisaun defisiénsia mentál ka moras mentál, sira la'ós ema Dili oan hotu. Maibé balun husi munisípiu, ezemplu, ida mak hanesan ohin pai-toe dehan, nia husi Same mak mai. Balun husi Lospalos mai, balun husi Likisá, balun husi Baucau. Entaun, Dili kapitál. Entaun, maluk sira-ne'e bele mai prezensa to'o iha ne'e, tanba menus atensaun. Entaun, ami buka konekta família mós lori tempu. Tanba tenke liuhusi koordenasaun, ezemplu, xefe suku, xefe aldeia, balun mós ami bele koordena liuhusi ekipa Ministériu Saúde ninian, case manager sira iha munisípiu, balun mós ami koordena pontu fokál sira iha, hanesan pontu fokál asuntu defisiénsia ninian iha munisípiu sira atu oinsá mak ita buka hatene katak ita-nia maluk ne'e mai husi munisípiu ne'ebé própriu. Atu bele komunika ho família, no bele ko'alia ho família kona-ba ninia prezensa, no saida mak ita bele halo planu hodi tulun. Iha terseiru dezafius, referral ba tratamentu. Ita-nia maluk sira-ne'e atu konvense ba tratamentu la'ós fasil. Balun hakarak tiha ami atu lori ba tratamentu, to'o ospitál, sira ho problema pasadu, ezemplu, ho trauma pasadu, sira haree hetan ospitál, dala ruma sira lakohi bá. Entaun, ida-ne'e mós sai hanesan barreira ida ne'ebé mak família ho PRADET, ho ekipa PRADET hasoru katak la fasil ita atu konvense no lori ba iha tratamentu. Agora, depois de tratamentu, bá tan iha reintegrasaun. Ida-ne'e mós sai dezafius. Bainhira hetan tiha tratamentu, apoiu, kolaborasaun husi ita-nia profisionais saúde sira, ezemplu, iha acute care, ita-nia médiku sira ne'ebé halo atendimentu, iha Sentru Formosa, ita-nia enfermeiru sira atendimentu. Depois nia sintomas nia redús, no bainhira nia bá fali iha família, kondisaun família la kondusivu. La kondusivu ne'e signifika katak sira-nia maneira komunikasaun, sira-nia adaptasaun ba iha ita-nia maluk ne'ebé mak hela kleur ona iha dalan ninin atu mai fali família simu hanesan membru família sira seluk sei difisil. Entaun, dala barak liu, primeiru, hamosu fila fali ninia moras ne'e, ka relapse, ka rekaída. Nia tenke bá fali iha fali dalan ninin. Balun fali, nia hamosu agresivu liután, no nia bele halai sai husi uma, nia bá fali iha dalan ninin. Entaun, ida-ne'e sai hanesan dezafius tékniku ba atendimentu. Maibé iha mós dezafius komún ne'ebé mak ita PRADET hanoin, no dala ruma espetasaun komunidade mós hanoin katak se karik ita iha fatin própriu tranzitóriu ruma ne'ebé mak bele hamosu, hanesan agora daudaun atuál ne'ebé iha Klibur Domin, ba iha faze reintegrasaun. Hanesan tranzitóriu, oinsá mak ita-nia maluk sira-nia família seidauk simu, bainhira nia hetan tratamentu maibé ba iha reintegrasaun seidauk kondusivu iha ninia membru família, oinsá mak ita bele akomoda iha temporariamente, tranzitóriu iha fatin ne'e, hodi eduka família, inklui mós atu bele hetan tratamentu dignu, intensivu ba iha períodu balun, molok ba iha reintegrasaun família. Ida-ne'e sai importante. Atu ne'e sai mós dezafiu ida tanba kuaze iha kliente lubuk ida ne'ebé mak PRADET halo akompañamentu, no sira-ne'e hetan tiha ona konfiansa maibé presiza duni iha fatin akomodasaun ruma, tanba de'it iha sira-nia família seidauk prontu atu bele simu, no ne'e mós kondisaun ne'ebé mak iha família sei mais vulneravel atu bele halo ajustamentu. Ida-ne'e mak sai hanesan dezafius. Oke, di'ak. Ha'u hakarak fila fali ba iha Doutora Nízia. Ba liga ho tema ida Ministériu Saúde foti katak komunidade mak ospitál, família mak klínika. No ita bele dehan katak signifika família iha papél boot atu suporta membru família ne'ebé mak ho kondisaun defisiénsia mentál ne'e para atu halo tratamentu. Maibé ita haree na realidade no mós hanesan ohin PRADET dehan katak maioria hetan tiha tratamentu, maibé depois de reintegra ba família, sira relapse fila fali ka moras fila fali no grave liu. Oinsá Ministériu Saúde bele asegura polítika ida-ne'e, komunidade ou ita-nia sosiedade a par duni ka lae, no sira bele hatene sira-nia papél ka lae? Di'ak, iha ne'e Ministériu Saúde tenta ita halo advokasia. Oinsá para komunidade atu hatene didi'ak saida maka moras mentál. Atu sira komprende lala'ok tanba barak hanesan ohin maun Niko ko'alia ona, tanba barak família rasik kuandu moras mentál ida iha uma laran, klaru ke ninia hanoin ne'e la normál hanesan ita ema normál. Halo fora de husi ita-nia hanoin. Entaun, buat ne'ebé mak moras, ita-nia maluk ne'e halo, ita ida ema baibain dala ruma ita sente ladún di'ak. Tanba ita la gosta tanba dala ruma nia halai bá sobu tiha ka nia bá halo rungu-ranga tiha viziñu nian ka nia bá iha ne'ebá. Entaun dala ruma família rasik, ita atu ko'alia halai kona-ba diskriminasaun ka estigma mós mai husi família. Família mak kesi, família mak sulan. Entaun halo dala ruma sira preokupa ho sira-nia servisu, entaun abandona ita ninia sira-nia, ita maluk ne'e rasik oinsá nia atu bá simu ai-moruk. Entaun, husik ba kotuk pasiente ne'e kuandu la simu fali nia ai-moruk ne'ebé mak nia tenke simu fulan-fulan, akhirnya nia bele moras fila fali. Entaun ida-ne'e ami tenta, Ministériu Saúde la'o hamutuk tenta nafatin atu halo advokasia ba iha komunidade tomak, liuliu mós ba iha universidade, ba iha alin-oan sira ne'ebé mak SMA mós sira bele simu ona. Tanba toka fali ba liafuan ohin maun Niko ko'alia ne'e, barak joven sira mós, barak liu kuandu putus cinta, iha kazu iha acute care, joven sira mós iha tenta atu oho an, wainhira sira soe malu ho sira-nia doben, ou putus sira-nia doben. Sira tenta barak mak tenta oho an, i baixa iha ita-nia acute care. Entaun, buat sira-ne'e hotu presiza mós, narsá, presiza mós ami husi Ministériu Saúde ninian tenta nafatin halo i tanba dala barak mós ita haree atu ko'alia, atu temi dehan tanba família no komunidade, tanba ita labele ba família mós, maibé komunidade mós iha responsabilidade ida oinsá para atu ajuda. Se karik nia haree maluk ne'ebé mak hanesan nia família rasik diskrimina, oinsá nia bele husu tulun para bele ajuda maluk ne'e lori ba konsulta. Ita bele hanesan atu ajuda sai de'it husi ninia problema ne'e rasik. Di'ak, mas molok atu ba Ministériu Sosiál, ha'u hakarak husu fali, karik ita iha fatin tranzitóriu ruma ne'ebé mak daudaun ne'e ita iha para sira ne'ebé mak grave liu ou sira ne'ebé mak iha dalan ninin ba para hodi halo tratamentu. Di'ak. Antes atu tama ne'e ha'u bele ko'alia tan uitoan lai karik ida kona-ba programa Ministériu Saúde nian, antes ida mosu COVID ne'e, Ministériu Saúde mós kria tiha ona liña ida, hotline ne'e, 12123. Entaun, iha ne'ebá ne'e, iha via telefónika ne'ebé mak gratuita, hotu-hotu bele asesu, Telemor, Telkomcel, TT, hotu-hotu bele telefone gratuita, wainhira sira hetan problema. Wainhira hetan karik hasoru ida, hetan viziñu ida ka ema ruma mak, ou alin ruma mak iha uma laran moras, sira bele liga ba ami iha Ministériu Saúde, hatete katak sira husu dehan ami la hatene moras ida-ne'e atu bá iha ne'ebé, atu lori ba ne'ebé. Entaun husi ne'ebá ami iha momentu ne'e ami-nia kolega rasik iha ne'ebá mós sira servisu atu atende hotline ne'e, iha mós ita-nia kolega voluntáriu sira iha ne'ebá iha esperiénsia, treinadu, katak momentu si Prade fó duni treinu ida-ne'e hosi UNICEF, entaun sira treina ona oinsá para sira bele halo akonsellamentu ba ema wainhira katak karik simu ema maluk ne'ebé mak moras ida mak telefone bá, ou maluk sira ne'ebé mak liga telefone bá atu husu ajuda. Tanba ita iha ne'ebá sira ajuda, hanesan ezemplu, Likisá, ka Viqueque, ka husi ne'ebé mak telefone katak dehan iha maluk ida mak moras hanesan ne'e, ami la hatene atu lori ba ne'ebé. Entaun, iha ne'ebá ne'e ami husu dehan, oras daudaun ne'e, moras ne'e hela iha ne'ebé, subdistritu ka ninia aldeia ne'ebé. Entaun ami konekta, kontaktu fila fali ba ami-nia case manager sira, responsavel saúde mentál sira ne'ebé mak iha 13 munisípiu, misalnya hanesan Viqueque ohin ha'u dehan, entaun liga fali ba Viqueque, i depois maun ne'e ida responsavel saúde mentál, tun ba iha aldeia ka ou fatin ne'ebé maka iha problema moras maluk ne'e iha ne'ebá, entaun sira mak tun ba oinsá atu rezolve, atu bolu fali maun ne'e, moras ne'e para hodi hetan tratamentu. Ida-ne'e mak durante programa ida-ne'e hala'o hela Ministériu Saúde nian hala'o, maibé agora daudaun ne'e paradu hela tanba iha fallansu uitoan ba númeru, entaun ami hein atu prosesa ida-ne'e. Maibé programa ne'e di'ak tebes, i ha'u hein katak ami-nia ministériu sei kontinua fila fali ida-ne'e tanba ba ema hotu-hotu. I via telefone ne'e mós di'ak tanba wainhira ema ida hetan problema ka bele mós husi violasaun, nia ta'uk atu ko'alia, hasoru ema ruma atu ko'alia. Husi via telefone mós nia bele ko'alia tanba dala ruma hanesan ema ita la koñese, nia bele ko'alia sai tiha, curhat sai tiha, saida maka nia sente ne'e ba iha, hanesan ami, hanesan ba iha sira responsavel husi hotline nian. Entaun, liga ba iha, hanesan ohin mana dehan fatin, ya, graças a Deus, ami mós foin daudaun ami enkontru ona husi ita-nia parseiru, ami parseiru PHD, iha ona mai ko'alia foin daudaun, mai ko'alia ona, ami katak sira mós iha tempu badak atu tulun Ministériu Saúde atu kria fatin tranzitóriu ida ba iha, ba Ministériu Saúde atu tau maluk sira ho moras mentál ne'e. Maibé durante ne'e uluk iha duni fatin tranzitóriu ne'ebé maka iha, maibé ne'e prosesu governu nian ba iha Tibar nian ne'e, agora la iha ne'ebé iha natoon iha Tibar ne'e besik Libur Domin nian, agora dehan entrega fali ba iha desportu ka fatin ne'ebé ida-ne'e uluk ba atu halo kona atu ba iha fatin tranzitóriu ba saúde mentál nian. Maibé ha'u mós sente katak ida-ne'e, la'ós sente la, maibé iha governu ida-ne'e, iha oitavu, nonu governu ida-ne'e, Ministériu Saúde, iha governu ida-ne'e hanoin atu tau iha hanoin mós prioridade ba iha infraestrutura. Entaun iha infraestrutura ne'e, ha'u hanoin la taka dalan ba iha na'i-ulun sira, ba ministra, vise-ministru sira atu hanoin ba atu kria netik fatin tranzitóriu ba iha maluk sira ho moras mentál. Oke, di'ak, ha'u fila fali ba iha Ministériu Saúde, ohin ko'alia kona-ba SOP. Oh, deskulpa, ha'u fila fali ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál, Diretór Nasionál, Señór Domingos. Ohin ko'alia kona-ba SOP. Karik ha'u la sala, ne'e ita ko'alia kona-ba sistema referál ba ema, kolega sira ne'ebé mak ho problema mentál, atu halo tratamentu, liuliu oinsá atu refere sira. No ida ne'ebé mak durante ne'e ita hotu hatene katak fatin ne'ebé mak sira bá hela hodi halo tratamentu mak Sentru Laclubar. Oinsá Ministériu Solidariedade Sosiál nia papél iha prosesu referál ida-ne'e? Di'ak, ha'u hanoin servisu hotu-hotu ita tau ona iha SOP, ita deskreve klaru iha ne'ebá knaar ida-idak ninian, ezemplu Ministériu Solidariedade Sosiál, Ministériu Saúde, PRADET, no mós sira seluk-seluk tan. Agora, durante ne'e MSS ita halo akompañamentu ba sistema referál ho reintegra. Wainhira ita-nia maluk sira ne'ebé ho defisiénsia mentál presiza halo tratamentu, no depois de halo tratamentu. Hanesan ohin ha'u hatete katak iha SOP ne'e rasik ita tau ona servisu ida-idak ninian. Entaun, durante ne'e MSS halo akompañamentu ba iha prosesu referál ho reintegra. Wainhira ita servisu ida-ne'e servisu parseria, wainhira Ministériu Saúde atu refere kliente ruma ba iha Laclubar, MSS sempre fasilita transporte. Ita sempre fasilita transporte para lori ba iha Laclubar. Depois, husik iha ne'ebá, halo tratamentu, wainhira nia rekupera ninia tratamentu, atu fila, atu reintegra ba família, Ministériu Solidariedade Sosiál nafatin halo akompañamentu. Mas daudaun ne'e tuir ita-nia padraun standar operasionál no prosedimentu ne'ebé iha katak, wainhira atu lori ema moras mentál ba iha Laclubar ne'e, ambulánsia mak sei lori ba iha Laclubar, depois MSS halo akompañamentu. Maibé, tanba ita haree preokupasaun ita-nia husi Ministériu Saúde ninian katak dala ruma sira tenke bá tula ema moras iha área rurál, dala ruma sira tenke bá tula ema moras iha fatin barbarak, entaun, hakarak ka lakohi, tanba ita servisu parseria, ita servisu hamutuk, entaun dala ruma mós MSS hola papél ida-ne'e, fasilita transporte, mas hamutuk ho ita-nia enfermeiru sira ne'ebé fó tratamentu saúde mentál ba maluk sira, ita sira-nia akompañamentu, ita fasilita transporte, depois ita-nia tékniku mós tuir, depois lori ba iha Laclubar, halo tratamentu, wainhira nia remata ninia tratamentu, to'o ona, nia rekupera husi tratamentu, atu lori fila fali mai iha reintegra ba iha nia família ka ba iha nia komunidade, MSS nafatin halo akompañamentu. I aleinde ne'e, MSS mós, depois de halo reintegra ba iha nia família, ita nafatin hamutuk ho Ministériu Saúde, PRADET, ho Klibur Domin, mais ou menus fulan tolu, fulan neen ita bá vizita fila fali ita-nia kliente hirak ne'e, para oinsá atu haree ninia progresu depois de nia halo tratamentu. Tanba ne'e mak ohin inísiu ha'u dehan, tanba depois de tuir ami-nia observasaun durante ne'e, depois de ita fasilita husi Ministériu Saúde fó tratamentu saúde ba ita-nia maluk hirak ne'e, husi Laclubar fó tratamentu saúde ba ita-nia maluk hirak ne'ebé ho defisiénsia, ita reintegra ba iha nia família ka iha nia komunidade, nia ho kondisaun ida ne'ebé ke di'ak. Ho kondisaun ne'ebé ke la hanesan uluk tempu pasadu ne'ebé akontese ba nia. Maibé hanesan ohin ha'u dehan tanba família la halo akompañamentu, família depois de ita lori ba entrega ba família, família ninia ai-moruk hotu, dala ruma nia família nunka mais atu kontinua bá foti ai-moruk iha fasilidade saúde sira, entaun nia moras ne'e kontinua narsá fila fali, akontese fila fali. Entaun hanesan ohin irmaun Nico husi PRADET hatete katak, nia fila fali ba nia fatin ida uluk nia la'o bá, nia la'o mai, la'o bá, la'o mai. I atu hatete de'it ba ita-boot sira katak, ba iha públiku katak, maluk sira ne'ebé dala barak ita hetan nia fatin-fatin la'o bá, la'o mai ne'e, kuaze ita bele dehan sira-ne'e halo ona tratamentu saúde, liuhusi Hospital Nasionál Guido Valadares, liuhusi ita-nia case manager sira, enfermeiru saúde mentál sira, sira mós fó ona tratamentu saúde, balu ke ita haruka ba Laclubar, mas depois de rekupera, ita bá reintegra ba família, mas tanba família ladún fó atensaun. Entaun nia moras ne'e Mai fila fali, entaun nia hanoin fila fali nia fatin uluk, nia fatin sira uluk ne'ebé ke nia la'o bá, la'o mai. Nia fila fali bá iha nia fatin sira uluk ne'e. Tanba família ladún fó atensaun ba ita-nia maluk hirak ne'e. Mas ita atu hatete katak, durante ne'e, Ministériu Solidariedade Sosiál nia haree, la'ós moras mentál de'it, mas kuaze defisiénsia hotu-hotu ne'e, família mak halo diskriminasaun barak liu ba ita-nia maluk hirak ne'e. Tanba ne'e maka agora daudaun, Ministériu Solidariedade Sosiál e Inkluzaun, ita iha programa, subprograma rua, ita iha programa ida mak oinsá atu fó protesaun no promosaun, no ida fali mak oinsá atu halo referál no reintegra ita-nia sidadaun sira ne'e, fó asisténsia ba ita-nia maluk hirak ne'e. Entaun, subprograma ida ha'u dehan protesaun no promosaun, daudaun ne'e sira, iha tinan hirak liubá sira komesa dezemina ona informasaun ba ita-nia sidadaun, ita-nia komunidade sira, iha nivel suku, nivel aldeia, postu, no ita-nia eskola sira, agora ita bá iha fatin eskola hirak ne'e para ita fó hatene ba sira para oinsá maka sira labele halo diskriminasaun ba ita-nia maluk sidadaun sira ne'ebé ho defisiénsia. Ita la'ós ko'alia de'it ho defisiénsia mentál, mas ho tipu defisiénsia hotu kedas, tanba dala barak família maka ignora, família maka dala ruma sá sente moe, katak nia iha membru família ida ho defisiénsia, entaun nia sente hanesan nia an ne'e ladún narsá iha komunidade, dala ruma nia izola tiha. I realidade ne'ebé ami haree katak dala barak ema ho defisiénsia ne'e sira sulan de'it. I mais piór liután, ema ho defisiénsia mentál ne'e sira kesi, sira husik hela iha fatin ne'e, loron kalan sira husik hela fatin ida-ne'e, wainhira atu fó han fó hemu, sira tau hahán iha bikan bá rai hela nia han hotu, ita la hatene nia atu han ho liman ou han ho saida, sira bá tau hela tiha nia han, depois tau tan bee ida bá ne'ebá, hodi mai mak ne'e ona. Ne'e ita viola ema nia direitu, ne'e diskriminasaun boot ida. Mas, afinál, iha meius oioin, iha dalan oioin para ita bele halo tratamentu. Ita iha ospitál, ita iha ita-nia case manager sira, ita iha ita-nia enfermeiru saúde mentál sira, ita iha instituisaun barbarak ke ita bele koordena, ita bele fó hatene para oinsá maka bele buka dalan hodi halo tratamentu ba ita-nia sidadaun hirak ne'e. Mas tanba família ladún fó importánsia ba sira, tanba haree sira-nia kondisaun hanesan ne'e, prontu família ignora i husik hela sira la'o bá la'o mai. Mas wainhira kuandu atu hetan apoiu ruma, atu hetan asisténsia ruma, ne'e ami-nia observasaun. Wainhira atu hetan apoiu ka atu hetan asisténsia ruma, ne'e família hateten, ha'u iha família, membru família ruma ho defisiénsia. Ne'ebé presiza tebetebes nia atu hetan apoiu. Mas depois de hetan apoiu, em vez de apoiu ida-ne'e ita fó ba, ita fó tiha, fó ba nia para atu hola nia nesesidade lae, mas família sira ne'ebé la ho defisiénsia, sira mak uza fila fali apoiu ida-ne'e. Ida-ne'e mak problema boot ba ita. Tanba ne'e maka ami hanoin importante tebetebes ba família sira para oinsá maka atu tau matan no trata ita-nia maluk sira ne'ebé ho defisiénsia. I la'ós defisiénsia mentál de'it, kuaze tipu defisiénsia de'it, atu fó tratamentu ne'ebé hanesan ho mós membru família sira iha uma laran ne'e hanesan. Fó tratamentu ida ne'ebé ke hanesan. Se lae ita bele dehan katak diskriminasaun ne'e hahú husi uma laran. Ha'u hakarak ba lalais ho pai. Pai ohin dehan iha Largo ba Pradet. Iha Largo ba Pradet, to'o Pradet halo saida de'it? Ba Pradet ne'e. Ba Pradet ne'e bá halimar komputer, halimar pola tendes meza, ho baku be manpulun, halimar iha uma laran. Ne'e mak ne'e de'it. Depois mak to'o tuku 4, tuku 5, atu paling tuku 4, hanesan ne'e fila fali mai fatin. Bá toba de'it iha Largo? Toba iha Largo. Oke. Oke, di'ak, ha'u hakarak ba lalais ho Pradet. Depois de hasoru maluk sira ne'ebé mak ho kondisaun defisiénsia iha dalan ninin, lori ba Pradet, depois de hanesan ohin pai António dehan katak halimar komputadór, manu fulun. Mudansa saida mak sira hetan depois de sira halo tratamentu no hetan akompañamentu husi Pradet no daudaun ne'e karik Pradet fó ona akompañamentu, tratamentu ba ema ho defisiénsia na'in hira mentál nian? Di'ak, loos duni, hanesan ohin resposta balun, reál ne'ebé maka husi ita-nia pai Toi espresa katak saida maka Pradet halo, atu tulun maluk ho defisiénsia mentál ka ho moras mentál sira iha dalan espresaun balun, ne'e mak atividade ka konfiansa sira ne'ebé mak Pai To'i iha no to'o mai iha ami-nia fatin hodi hetan asisténsia sira-ne'e. Atu hatete de'it katak ohin ha'u konta uitoan istória husi estabelesimentu atividade dalan ninin husi 2017 to'o mai ohin loron. Iha dadus ne'ebé mak para de'it rejista ba ita-nia maluk sira prezensa iha dalan ninin, to'o iha fim do ano 2023 ne'e, hamutuk 122, 122. No maioria feto, husi númeru 122 ne'e, feto 69 no mane iha 43. Agora, husi identifikasaun, husi kombinasaun ativu no asisténsia sira ne'ebé maka para de'it fó, no konsege rezultadu ida ne'ebé maka ami hanesan mehi oinsá muda sira, husi sira-nia fatin iha dalan ninin, iha fatin públiku sira, depois ba iha sira-nia fatin ne'e, foin atinje de'it iha 33 pessoas. No husi 33 ne'e iha 15 mane no 18 ne'e feto. No ita-nia maluk sira-ne'e husi 33 ne'e la'ós hotu-hotu hela iha uma metin. Maibé grasas a Deus iha na'in-rua na'in-tolu ne'ebé mak hetan rekuperasaun di'ak tebes. Atu hatete iha ne'e, ida maka hanesan Pai To'i. Atu konta uitoan dehan katak hahú husi 2017 bainhira Pai To'i hanesan hetan konfiansa husi PRADET ba envolve iha atividade sira ne'ebé hanesan ohin nia temi ba iha tenis, ba hariis, ba han, nia mós kanta hamutuk ho ninia maluk sira ne'ebé mak halo terapia iha ne'ebá, troka roupa, ijiene iha ne'ebá. Maibé depois de hetan tiha tratamentu, Pai To'i hakarak fila tiha ba Same iha tinan rua ida hanesan ne'e. Mas agora fila fali mai. Ne'e dezafiu sira ne'ebé ohin ita dehan oinsá iha komunidade, iha família atu konduzivu oinsá bele akomoda, mantein Pai To'i ninia kondisaun mentál ne'e reintegra ba iha família ne'e oinsá. I no dezafiu sira-ne'e sai hanesan maluk sira seluk ne'ebé ohin ha'u temi dehan reintegra ne'e. Maioria mós sei fila fali ami bainhira hetan sei nafatin iha dalan ninin. Tanba hanesan ohin mós observasaun jerál hanesan husi diretór jerál hateten. Maioria família sei seidauk toma nota ninia papél importante oinsá bele kria kondisaun ne'ebé konduzivu tuir kondisaun defisiénsia mentál ka moras mentál ne'ebé iha. Hanesan oinsá mak kontrolu atu hemu ai-moruk nafatin. Oinsá mak bele kria komunikasaun ida ne'ebé di'ak. Oinsá mak halo atendimentu ida ne'ebé mak livre husi asaun estigma no diskriminasaun hasoru nia membru família ne'e rasik. Se kuandu ida-ne'e mak seidauk konduzivu ba iha ita-nia maluk ne'e, entaun esforsu sira, ezemplu, PRADET, MSS, saúde bele halo, mas família la suporta iha situasaun ne'e, signifika katak ninia kondisaun ne'e rekaída ka nia bele moras fila fali, bá fila fali iha inísiu. Entaun nia mosu nafatin iha dalan. Mosu nafatin iha dalan. Entaun, ida-ne'e mak situasaun sira ne'ebé maka enfrenta. Agora, husi maluk sira seluk ne'ebé mak halo atendimentu regulár ba ita-nia maluk sira ne'ebé prezensa iha dalan. Sin, sira kuandu hetan ona konfiansa husi ami, signifika katak ami hahú ona atu bele kontinua buka konekta sira-nia família. Agora, depois de konekta sira-nia família, sira tenke bá hetan tratamentu iha fasilidade saúde ne'ebé mak besik atu bele hetan tratamentu. Depois de tratamentu saúde mentál hotu, tenke reintegra ba iha família. No husi harii konfiansa ne'e, karik maluk sira-ne'e hakarak atu mai hanesan Pai To'i ho nia maluk sira seluk iha na'in-rua na'in-tolu ne'ebé mak regulár, kuandu sira inisiativa dehan Maluk sira konvida dehan, ai, ita bá tesi tiha fuuk, tanba orsida fuuk ne'e bele hamosu kutun no moras sira seluk, sira balun hakarak mai. Entaun ekipa sira fó hariis, depois fornese tan pakote ijiene. Signifika troka xinelus, troka roupa, ba iha tesi sira-nia liman-kukun, ne'e maluk sira-ne'e halo atendimentu. Inklui kontinua nafatin ho regulár fornese hahán ba sira. I husi segunda to'o iha sesta. No iha balun hakarak reintegra família iha no kolabora ho saúde atu bele bá fali iha munisípiu, PRADET kontinua apoiu ida-ne'e. No kontinuasaun, koordenasaun ho case manager sira atu kontinua tratamentu, inklui PRADET iha atividade ida bolu dehan home visit ka follow up, ba iha fulan 3 ou fulan 6 dala ida, sei bá fila fali atu vizita ba iha ninia kondisaun, no kontinua halo edukasaun ba família no komunidade, ba iha maneira atendimentu sira ne'ebé mak di'ak, dignu, no kondusivu ba iha ita-nia maluk sofre moras mentál sira-ne'e ho defisiénsia mentál, atu pelumenus sira mós goza sira-nia direitu, no livre, no dignu, hela hamutuk ho família. Ida-ne'e mak esforsu sira PRADET nian. Oke, di'ak, ha'u hakarak fila fali ba iha doutora Nízia. Ko'alia kona-ba tratamentu saúde no ne'e, Ministériu Saúde iha papél boot ba ida-ne'e. So ha'u hakarak atu, ami hakarak atu hatene, durante ne'e tratamentu saida de'it mak Ministériu Saúde fó ba ita-nia maluk defisiénsia sira ho moras mentál, no karik ai-moruk saida de'it, no rekursu saida mak durante ne'e ita iha. Ezemplu, hanesan ke númeru case manager, tanba ohin ko'alia to'o iha munisípiu hotu, case manager na'in hira mak fó atendimentu ba ema ho defisiénsia mentál sira. Di'ak. Antes atu tama iha ne'ebá, ha'u fó hanoin fila fali ohin temi kona-ba fatin tranzitóriu, ida ne'ebá bainhira atu halo karik, fó hanoin fila fali ba iha karik maluk sira ne'ebé mak rona, ita-nia governu sei la kria ida ne'ebé mak tranzitóriu karik ne'ebé mak atu la'o permanente atu rai ita-nia maluk sira ne'ebé mak moras mentál iha ne'ebá. Sira-ne'e ita atu atende hanesan parte emerjénsia. Kuandu bainhira harii, simu de'it bainhira nia hetan krize, moras ne'e hetan krize, nia mai, sira sona, ou ida depende karik sona, karik bele hemu ai-moruk de'it, kuandu bainhira nia di'ak, loron rua, loron tolu, ita fila fali ba uma, fila fali ba família, hanesan ohin tuir fali lema ne'ebé mak, slogan ne'ebé Ministériu Saúde nian katak klínika maka família no komunidade maka ospitál, ita fila fali ba ne'ebá. No bainhira atu fó fila fali ba fatin mós, médiku sira, pesoál saúde sira, sei fó hanoin ba família sira, oinsá atu tau matan ba iha maluk sira-ne'e, nia tratamentu hemu dala hira, hemu, ida-ne'e sei tutuir. Entaun, ita-nia fatin ne'e sei harii tranzitóriu. Kona-ba iha tratamentu case manager, ami iha 13 munisípiu ne'ebé maka atende, ne'ebé treinadu ona, i atende hotu kedas, kada munisípiu nia kobre hotu kedas iha munisípiu ne'e. Se Likisá nia kobre hotu kedas Likisá, wainhira kazu iha Likisá mai. Entaun kuandu iha, kuandu oinsá maka atu fó baixa, atu refere karik, kontaktu mai iha MSSI karik ajuda iha kareta ruma, ba PRADET atu suporta netik transporte hodi transfere. Hanesan ohin diretór ko'alia, katak dala ruma ami-nia mós ambulánsia, Ministériu Saúde ambulánsia, dala ruma kuandu kazu iha, derrepente sira kan bele bá tula fali moras seluk, hanesan moras seluk. Entaun kuandu kazu ne'e derrepente mai, dala ruma ambulánsia la iha fatin, la disponivel, entaun ami tenke, ita servisu ho parseria, entaun ajuda hodi tulun ida-ne'e. Kona-ba ai-moruk, uluk liu kuandu case manager iha, ai-moruk ne'ebé maka iha mak ita hanesan ai-moruk ne'ebé maka ba hanesan ita dehan primeira jerasaun de'it, presiza temi naran ka lae, hanesan chlorpromazine ka, ai-moruk ne'ebé mak hodi sona karik dehan naran flufenazine hodi sona. Ne'e case manager sira hatene hotu kedas oinsá atu halo tratamentu ida-ne'e. I depois ke doutór iha ona, espesialista ba eskola mai ona, doutór sira ne'ebé mak sira foti espesialidade, agora doutór Gaspar iha, ora ita hetan doutór na'in-rua, i ajuda mós husi Cubana, sira mai, sira iha momentu ha'u-nia tempu, wainhira ha'u sei sai xefe, wainhira atu haree kona-ba prokuramentu halo ba iha ai-moruk ninian, ha'u koordena ho doutór sira psikiatra, Ohin sira mak hatene liu espesialidade atu hatene ai-moruk sira-nia ninia naran, entaun ita hola. Tanba dala ruma uluk ninia ne'e São João de Deus nia ai-moruk mak dehan sempre nomor satu. Wainhira sira mak nia ne'e loos duni, uluk kuandu sira fó ona tratamentu, fila fali mai dala ruma, ita ko'alia dehan, oh, ai-moruk husi ita-nian husi ne'e, husi Ministériu Saúde ninian, la hanesan ho São João de Deus Laclubar ninian, tanba São João de Deus nia ai-moruk ne'e avansadu. Entaun bainhira nia fila fali mai uma, reintegra tiha, pasiente kambu fali, uluk ita ko'alia mós kona dala ruma ai-moruk mak la sesuai tiha ona, tanba iha ne'ebá maka'as, agora mai ne'e fó fali ai-moruk ida ne'ebé maka la tuir ninian. Entaun ho kondisaun ida-ne'e mós bele agrava, maibé barak liu ne'e, tanba ita haree mós husi família, katak família la suporta, wainhira nia moras fila fali família la bá foti ona nia ai-moruk. Husik hela hanesan ne'e, buat ne'ebé maka pasiente halo sá reabilita iha São João de Deus Laclubar ne'ebá, karik nia halo buat ruma, agora iha ne'e, iha kuandu iha nia uma nia labele halo hanesan ne'ebá. I depois situasaun karik iha uma laran la mendukung, entaun berarti nivel kambu fali. Hanesan ita atu ko'alia karik dehan wainhira, hanesan sira hanesan ita bele dehan hanesan kbiit la to'o, kbiit la to'o. Wainhira nivel tratamentu iha, mas kuandu nia haree ba ninia situasaun ba ekonomia la di'ak mós, nia la, atu di'ak fila fali ba oin mós, atu di'ak mós, la di'ak nia fila fali ho bele stress, entaun aumenta fali ninia moras ne'e. Maibé tratamentu agora ne'e, ita hanesan ona. Agora iha tan tratamentu ne'ebé maka di'ak liu, mak espesialista sira fó ona, hanesan olanzapine, ba tan risperidon, iha ne'ebé maka bele hanesan mós ona Laclubar, i tratamentu doutór sira iha ospitál mak fó. I iha ne'ebé maka tuir nivel, tanba iha farmásia, ami-nia diresaun farmásia ninian, fó fahe tuir level. Ida ne'ebé maka bele jere tuir espesialista, ida ne'ebé maka labele fó husi selain espesialista labele fó. Entaun, bainhira sira atende pasiente ne'ebé maka, ezemplu, sira atende pasiente ida moras iha hanesan, saida mak dehan, hanesan depresaun ida ka. Entaun, iha ai-moruk ida ne'ebá sira labele fó, hanesan ami-nian ne'e olanzapine sira labele fó iha munisípiu, case manager labele fó, maibé pasiente ne'e kuandu wainhira sira rujuk mai iha acute care, mak pasiente ne'e simu ai-moruk, fulan-fulan sira hatene case manager sira, dala ruma haruka família mai foti langsung iha HNGV, maka fó ba iha pasiente dala ruma liuhusi Pradet ou lae, Pradet sira la liu, entaun husi case manager sira dala ruma sira mai foti. Fulan-fulan hanesan ne'e, sira kontinua hemu ai-moruk ida ne'ebé maka pasiente nia ai-moruk duni. Ne'ebé mak tenke prescribe, ne'ebé mak tenke fó duni husi espesialista, la'ós case manager. Ida-ne'e karik ha'u bele esplika. Oke, di'ak tebes, diskusaun ne'ebé interesante, no ita bele dehan katak papél família ne'e mais importante. No entaun ha'u hakarak husu ba iha oradór sira atu bele fó mensajen ruma ne'ebé mak bele muda família no komunidade sira oinsá atu tau importánsia ba maluk ou membru família ruma ne'ebé mak ho moras mentál ka ho defisiénsia mentál. Ha'u hahú ho Ministériu Solidariedade Sosiál. Di'ak, obrigadu barak, hakarak hato'o mensajen de'it ba ita-nia komunidade sira katak importante maka ita nafatin hakbesik an ba iha Ministériu Saúde ou iha instituisaun relevante para oinsá mak atu fó nafatin fó tratamentu saúde ba ita-nia maluk sira ne'ebé ho moras mentál. I segundu maka labele halo diskriminasaun hasoru ema ho moras mentál, mas importante mak konsidera sira hanesan membru família iha ita-nia uma laran ou iha ita-nia sosiedade, no mós iha ita-nia komunidade. Obrigadu. Oke, karik ha'u ba iha doutora, bele fó mensajen pozitivu ba iha ita-nia públiku sira. Ya. Ne'e mensajen maka husu ba komunidade, liuliu joven sira hotu, karik haree ita-nia maluk ho moras mentál ne'ebé mak iha dalan ninin ou ne'ebé mak iha hela haree hetan hela, ema halo hela diskriminasaun ka bully hela, favór ida, tau matan, ajuda, apoiu atu oinsá ita-nia maluk ho moras mentál ne'e bele hetan, lori ba atu hetan asisténsia médiku ninian. Oinsá bele ba hakat i ba lori ba iha fasilidade saúde ne'ebé mak besik ou ita-nia HNGV iha ne'ebá iha médiku espesialista sira iha acute care ne'ebá. I la haluha mós fó hanoin ba família sira hotu, komunidade sira katak moras mentál ne'e la'ós fasil duni, difisil. Entaun ita tenke ho pasiénsia, ho laran di'ak duni atu atende ita-nia maluk sira ne'ebé mak karik hetan moras mentál, porque ita-nia hanoin, ita-nia mente ne'e diferente ho sira-nia hanoin. Buat ne'ebé mak sira haree, sira-nia hanoin la hanesan ho ita ema normál ninian. Entaun husu oinsá para ita bele kolabora hamutuk, oinsá para ita atu bele ajuda, ita tulun, atu tulun ita-nia maluk ho moras mentál ne'e atu hetan tratamentu ne'ebé dignu. Oh, oke, di'ak. Tanba durante ne'e PRADET maka akompaña maka'as liu, maibé molok iha ne'ebá, tanba se PRADET sei fó mensajen ne'ebé karik mais forte liu, no reprezenta mós husi pai. Entaun hakarak ko'alia uluk ho pai, karik saida mak pai hakarak atu família bele halo ba pai? Bainhira fila fali ba Same. Fila ba Same ne'e, fila ba Same ne'e, ne'e ha'u hanesan ba tes fali kenaikan kelas STM iha Betano. Wes tes hotu tiha mak foin mai hela fali iha ospitál ne'e, ninin. Wes ba kaure fila fali mai ne'e. Iha ospitál ninin tinan 6. Ne'e mak fila fali mai ne'e. Mai mós dehan atu mai para hein fali guru fali sira para atu fó fali tan saban para iha hodi isi tan fali. Ne'e mak mai hodi hein hela hela arko ne'e. Oke, di'ak, ohin dehan bá fali Same hasoru família. Família hadomi pai ka lae, wainhira pai bá? Ne'e la, bá ne'e hanesan be. Foin bá foufoun ne'e mak hadomi malu, mas to'o fali no fim mai, atu mai fali ne'e, ami rai malu tiha mak mai ne'e. Rai malu? Baku malu tiha mak mai. Oh. Fuan malu to'o raan sulin tiha. Oke, di'ak tebes. No ikus liu, karik mensajen ne'ebé mak forte husi, bele reprezenta husi ema ho defisiénsia ne'ebé mak, ema defisiénsia mentál ne'ebé mak durante ne'e PRADET tau matan, no mós husi PRADET nia haree rasik. Di'ak, atu hatete ba iha públiku rona-na'in tomak no haree-na'in tomak katak atividade dalan ninin, asisténsia ema ho moras mentál iha dalan, defisiénsia mentál iha dalan, ne'e hanesan edukasaun reál ida ne'ebé mak PRADET halo, hatudu ba iha públiku, komunidade no família, katak ne'e asaun ida ne'ebé mak ho nakonu ho kariñu ka domin ba iha ita-nia membru sira ne'ebé mak ho sofre moras mentál iha dalan ninin. Entaun asaun sira-ne'e, asaun ida ne'ebé mak di'ak tebetebes atu tulun ita-nia maluk sira-ne'e atu hetan domin no asisténsia ne'ebé maka dignu, hahú husi umanu, haree hanesan umanu, ba iha nia direitu ba hetan asisténsia saúde, ba iha direitu asisténsia nutrisaun, ba iha moris livre, dignu iha komunidade. Entaun, asaun ida ne'ebé ami halo, ida-ne'e dehan asaun edukativu ba prevensaun estigma no diskriminasaun hasoru ema ho problema mentál iha dalan ninin. Entaun, ho espera esplikasaun sira ne'ebé mak ohin husi parte PRADET rasik, esperiénsia ba asisténsia, no mós husi diretór nasionál ba iha portadór ema defisiénsia, no mós xefe seksaun saúde mentál sira-ne'e, hanesan informasaun ida ne'ebé mak di'ak tebetebes ba iha família no komunidade sira atu bele tau matan, atu bele hatudu domin ba iha membru família, hanesan umanu ida, atu bele moris hamutuk ho ita-boot sira, labele husik abandona, labele fó maltratu, no kria kondisaun kondusivu ida tuir ita-nia membru família ninia kondisaun atu nune'e nia mós bele hetan moris livre no dignu iha ita-boot sira-nia leet. Agora, ida fali, ba iha promosaun atu hatete katak ita hotu-hotu sei iha konseitu ida ne'ebé mak dala barak ema hanoin hela dehan moras mentál ne'e la'ós moras maibé malisan fali. Maibé, entaun, dala barak iha konseitu ida-ne'e mak sei ita-nia kakutak hamosu estigma no mai ho ita-nia asaun diskriminasaun. Entaun, bainhira ita-nia maluk ida hakilar, kalan la toba, la'o tun-sa'e, entaun ita hanoin dehan nia hetan malisan ruma. No ita halo fali asaun agresivu, hanesan hakilar, baku, sulan, maibé ita lakohi buka asisténsia. Se ita atu kompara karik dehan, ita kuandu moras fíziku sira seluk, kalan la toba me'ar ita buka ona konsulta ba doutór, ou ita buka ona husu ita-nia família dehan, hori kalan ha'u me'ar ha'u la toba. No ita presiza asisténsia tratamentu husi saúde ka husi parte relevante. Maibé ita seidauk tau importánsia ida-ne'e ba iha ita-nia kondisaun saúde mentál husi ita-nia membru família sira. Entaun ida-ne'e la suporta iha apoiu referál ninian. Katak oinsá mak ita bele ko'alia sai, oinsá mak ita buka tulun, atu nune'e bele halo atendimentu ida ne'ebé sedu ba iha kondisaun mentál, atu labele tama iha faze ida ne'ebé mak agresivu, no hamosu moras mentál, i depois to'o iha dalan ninin no husik ita-nia responsabilidade atu labele akomoda, labele kria kondisaun ne'ebé kondusivu. Tanba ne'e, husu família, husu ema hotu-hotu tenke tau mós importánsia ba iha ninia kondisaun mentál, atu bele hetan tulun asisténsia ida ne'ebé, no mínimu ita-nia kondisaun sei mínimu, mas pelumenus bele ba fasilidade saúde atu hetan tratamentu, bele kontrola ita-nia membru atu hetan kontinua nafatin ai-moruk, bele halo komunikasaun di'ak, atu nune'e bele tulun ita-nia maluk sira-ne'e di'ak liu iha ita-nia família, komunidade no sosiedade tomak. Obrigadu. Oke, di'ak, obrigada ba oradór sira ne'ebé mak fó ona ita-boot sira-nia tempu hodi bele mai fahe informasaun iha ne'e ba públiku sira liuliu liga ho defisiénsia mentál nian. Di'ak, ida-ne'e mak rohan husi ita-nia diskusaun ba edisaun ohin nian. Espera katak ho diskusaun ida ohin, mensajen sira ne'ebé mak ohin oradór sira fó, bele muda ita-nia hanoin no ita-nia atitude hasoru ita-nia maluk defisiénsia sira iha dalan ninin. La haluha atu dehan katak ita-nia programa ida-ne'e realiza tanba ita servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nian. No husi estúdiu, ha'u Tita Malai hamutuk ho ekipa Lafaek News nian ne'ebé mak servisu ba loron ohin nian, hato'o obrigadu wa'in no ita sei hasoru malu fila fali iha programa ne'ebé mak hanesan ho tópiku interesante sira seluk. Adeus.